Аарлығ пістің Оксана, алғыстапчабыс сині тӧреен кӱніңнең. Ипчі кізі часкалығ полча, хаҷан аның хыринда хынчатхан ирі полча, аның ӱчӱн синің хынған кізің хостиле чӧрзін. Тоғыста киректерің чахсылап парып одырзын. Кӱстен алнынзар хала, синің ол хайдағ-да киректі пастап алзар, хылиң даа пар, аның ӱчӱн сағыстарыңны чуртасха киріп одыр, ол сағаа оң ползын. Оксана, поздравлять полчам сині пайрамнығ тӧреен кӱніңнең, 30, сейчас чарылыс чох тигі. Ну, прай ниме хазых парып одырзын, хызыҷағың чахсы ӧссін, пик хазыхтығ ползын, скорағы школаға чахсы ӱгрензін, чидігліг ползын, син осхас ӧткін ползын. Ну и ниме, ахча всегда ползын, семья добро тоже, идӧк прай чахсы. Пик хазых ползын, и тоғыс идӧк ле тӱзімніг парзын. Оксанаҷах, алғыстапчабыс сірер сині тӧреен кӱніңнең. Хаҷан даа чых-чарых пол, андағох ӧткін, сіліг хал. Ну и хазых пол. Оксана, піс сині СТК адынаң, редакция «Хабар» газетаның адынаң алғыстапчабыс прайзы. Хазых чӧр, мындағ ла чиит пол, кирібі хаҷан даа. Піске ӧріністіг мындағ редакцияда ӧткін кізілер тоғынчатхан ӱчӱн, аннаңар газета піди ле, ниме, газетада чидігліг тоғын тур. Таңдағы кӱнге хаҷан даа изеніс ползын, паза тӧреен кӱніңнең сині. Алғыстапчабыс! Алғыстапчабыс!